som pasari na matupui ram ti eng tu mei cher pahnih te kan bial ram thim botin thushil tura kan vatir te chuan barmaram chung matupui an va thlen chuan koshan bil tur an va nei to a kan palet lam ero chu lathim takani matupuya an koshan ho tu chu vongka ania Bible baka Korint lekhathon shilfia na bu an lo neya afa te chu zolu ti te zonun zirite zohlirate an lo nia sairanga biak chuami sikula changa Christian lo ni ta a ziale chiar thiam ani thuan lo shil ani Bathian pasal cha biak chuami hi pwal khoya fapa than hmunga le zai kungi te fa pasari na ni a kumsang khazakwale somni pathum October tha dar zawa pianga no pangte ani lai achanga mu manga pathian ko na dong ani kumsang khazakwa somthum le pali a dar zawa HS Aloya Sikula akal chana sang khazakwa somthum le pasaria primary exam chatakina pasa kumsang khazakwa somni le pakhata Paul Ruk P0 Mrs Chapman Sikul Serkona changina paslia mumang voi ni anei le a amanga chuan follow shinga afa chu I swalo ni a ahan soi chuan achiante nisari le lian zami le mal somi te chuan anui tlora I suanu ti inan kohlen ta a thilmak tak chu pasal po nei lovin chanchin tha buai puin athi chil ta nge ani indo pui panhi na chungin teachers training sikula azirle a kumsang khazakwale somli palia zawa sang khazakwa somli le pasari April nilia an indar zawa mi chu chhuasanin chanchin tha shil turin chin hills lam alu chhota ani Khuang lia independent koshan khompui achim line zana amumanga simei khu angmaya eng phu thi amua matupui ramlam solo chhunru imeya athlenin pa chu mi hlimania zinga tho chu aper ta chiam meya thoro watia enge mu manga I hmu tin biak chuami chu zota engma ka hmulo tin a changa do soisu RC engin ikalna tura chhun enrui kha lalpan min hmu ti rengalo matita maya Mizoram lo thlen nuwa sam thang pana an kalain matupui rama kaltura ko na chu adong non le a mak ati thu min shil ani Mizorama alo chwa hian Mizo Union rui pui lai khania khotin maya politics borwa ka so sanga chanchin tha ling lo ani ber mai biate a pulal kheran alu chunga kut ngatina chongchaya lalpa hei yayo tureti kha ka muta e tia sial hok khom puya an kalta ani chutia Mizoram marlama thushila awa velna chuan sairanga zutlenga si muiwenga chuan matuho anno omkhoma lalpan matupuya kaltura atirna chu heta hian aron mu hnai sakni na sha chung matuho chu awom chilta ani anjinga chuan runga bola matuho zong chu Christiana anin let veka sikul adina matuho chu puitling po no pangpo alu tir veka ziak le chiar athiam tir vekani anzirlai bule thildang mamo zong angai to sak veka sairanga chuan lawawata bu atua athar chewa abu thar chu soma pakhat abu in kaushana apea e nangma hi soma pakhat pek zok om takini himole minlauti e ati nge ani tunhua hian matupui lama kaltura tirna hi lalpa hnen atangin kadong non le ta hau lo maya chuwangin si muiwenga changkhan matupui chu kalo thleng thei rengani ti ka sheta a lalpan matupui rama kakal anga min pom sakani don hi katitangot mayani ati ani sairanga matuho sikulatin adin chu tun thleng hian ala oma biak chuami memorial LP school anti nge ani pulal hne matupui an vathlen chuan an ho tu pa wongka chu an zota a khoya changin nge Mizo Bible te hlabu te le shilfiana bu te hi in nei an hanti chuan kumsom panga malam to khan sairanga kan oma pipiak chuami anti kha lo kala sikul te miron siam saka in rama in ho huna po thei top wachwa ula chanchin tha hi washil zelang che umintia matupuya kan hole vele ko shan kan din ve ta ngalani ti in alo shil ani matuho chu an lo hlim khop maya an lama chongshiat lo te po an lo manga an chongshiat lo ti chu Mizo pathian tha hun na toy to ti te hiani a keini tan chuan a shilfiana kan nei ngal ani ngot mai ti in puhne makhan asoi chin ani
no chi zuar van shangi po hi dar zo kho chuak pawk ani a anu le pa emo a u nau te emo tu ma hriat kan nei lo south of lai phai khwa pulian sualaka kholai fa lom thangi neya mi palawa om theilo zan khata po mi pa pani pathum mut pui du mi ani a mi zo mi pa chu ka khop kham lo ti in halkha chawa ta po chuan han tal na sa ome a chak na shik thak nan chuan tar po mut pui du zel mai ani halkha chuan matu tlangwal nen anin nei ta a chu a pasal chuan matupui lama a ho pui ta a pasal nei chung poin azia a thlak thei chuang lova mipa kop tur a zon bel deuh reng thin ani ome heti lai hi kan bialin pungun irate matupuya kan vati lai khani a matupuya kaushan lo om to zinga thu an soilai te chuan ngai thlak ve chaka nima sila mi swalani a in she chiang sia mizo ani an she chuak ang ti alawa zanlama chuan arukin bang ong atangin pungun irathu soi chu angai tharu thin ani zan khat chu chutia bang ong atanga angai thlak lai chuan a chap chuak ta phut meya pona chuan a om theilawa a zuang luta a chanchin zong zong chu ava in puang ta ani a malok chuan a pasal khana thi sana matu bok tlangwal no pangtak om thei tak chung kwa mi nen anin nei le a chutia pian thar tak si chuan a pasal hena chuan hei ke hi ka upato a nangila no pangsia min chen la midang nei mai ro atia masia pasal chuan idu duin wakang che sumi mamo poin in thashung ho lovin min dil zel mai ro kanu puini lo chuan ramdang mi ti nan man mayang che sin ti in a chen du chuang lawa van shangila chuan pathian tirna chu a shechiang tol tol mai sia lalpa kaswal dan em kha keima poin ka chiar seng lo kein ngai dam theilo tin pathian hena chong chaya chuta lalpan fia tak main iswal na zong zong kha ka thisenin ka tleng fai to ka ngai dam vek to che nangma awang hian alom ka thi ilo nun le theinan he miswal ngai dam na chanchin tha hi ipuang don ani ti chu a shefia tul mai sia ti chuan aswal rong lo bol pui te hna chuan akala pathian ngai dam na a chandan chu zep nei mi alovina soi zela chong lo thiam sia anun danglam ta mi pa zonga wak thinin chanchin tha a han wa pui ta chiam chuan mi hnia ko shana an lo lu trok mai ani no pante ta changa ko na sha nun swal kong zo hau lawa pathian rong bol char pathian rong bol na na hun mang zo tu biak chuami matupui ram ati en dan le a chadai hun zong swal rong bol na ata na mang zo tu van shangin ati en dan hi kan shat chuan mak katia van shangi chuan tu man no chi zuar min tilo ma se keima in ka in ti ani ka swal je hi pathian le keiman ka she chianga hetiang miten om po min mang du hi pathian hi awadu tuilo em ka ti chin ani ati ani lalpan amang ve a atu hian nge tho hlok zok ti soi har tak ani pungun ira chu kumsang kha zakwale somruk paruka acholta a ramthim bom zona changa miten matupui kan palitana an thilpek phura vakal lal hne mate zahelate lai erate policein mana antan tir po in van shangi hian bel thei annilo anti awangin aluda khamin pon an sign tira kan mitir te chu alo bel chhuak ani rahabi no chizwar na kha no chizwar van shangi hian alo thokta ani chu bung som pariat na martar lai era ramthim botin chanchin tha shil tura kanvatir te khan kan paritam te chu valutin anwa fanga chanchin tha ala thenlo wangin awanga an re thei zia le ala thim zia kan han hriat chuan ramthim bom zon kan rel ta a phong pui tlang dunga le ahnuaya chuang ni a kalin kaushan mi pui chuan zai le lamin kho chenoma kan vathena alo dong tur khwa de chuan kot chua zai lo hmuakin kan la muk mai ani lekhabu engpo poisa le thomhno te nen kan thlaka second hand ti lam hi ala om lova cholni korle na tho kor nei kha kan ni maya Bible ani se kumsang kha zakwale somnga pakwa a apumin kan nei chawa chu po chu thanbik mitlem te chawin kan chang ani Sunday school jelai bu te Bible bumalte enging motling khom chu thul khatin lal hne mana phura roksai sei ut mai khatin zahela na phurboka kumsang kha zakwale somruk paruk October ni thuma dar zawa tangin an chuak pheya balpui enga tangin ni tin cheng som hlo turin ramthim bot chuan barmaram ri thenga kal turin lai era arwai boka ani ngong kola phurin an pathum chuan matupui kan palet ram chu an panpui ta ani
lal ne ma hi chu dar zo khwa ko shan le hlimna lama mi changkai tak ram thim ve awanga a hma pawh a lo vakal tawh kha ni a zahela hi tlangwal naupangte mual lian pui pi a awm lal hne ma hian a kalpui tura a hmuh ani a a sawma anin a lo duh ve mai bawk ani lai era hi sangau khwa mi hnuai hnung dewa mitin en korhma chilh lova dul lang renga kal vawk vawk thin kum somli pel heta upa pate thahrui nei tak ani a an vai hian chungshia do hlimna changchha tak vek an ni lai era hi dar zawa pu hmunglinga hovin an lo om to a pa chu thang duanga kan ti mai china a thi nu hian lai era ramthim botin kan chhorna poisa lam hian ka hnena apa thang duanga hi alo kalani lai era hi chong sak tak ani a ma se zai le hlashila atlak silawa hlashil le lam taima em ani bualpui enga changchuan mizoram china khoto berlaki an thlenga chuta changchuan paran pana chu barmaram chung khwa ni to ramri an thlen chuan lai era chu akir du tareng reng lo maya lalpan keipo mintir ve thowa enga nge nang nin phal lo ringot atia thingchang rawat liaka anno pangshwai anga an ngai zahela chu avotai taya voinga lai avo ani ti ngai na shelawa kalvezel mai tura anti china chuan anui hak haka zahela chu adwat le ta em ani pinki an thlenga athlang loka mizo khwa pathian tlang anti chu oma zahela chuan pathian tlang hu chu chaka lai era chu pinki a chuan an nu chia zankhat an zuriaka pathian tlang chu in za somngan ni a mizo ni lo chu in somni chau ania hi barmaram chung tho ani pinki atangin len puyan thlenga police in an lo manta a matupuya an shoi ta ani matupui chu SDO chut mun ani a mindat khopui changa ron op ani a an thil phur te chu tirko changso ina anda tira an man thu chu pi van shang chuan alo sha a pulan ne ma phei chu a hriat sa lo ni boka SDO lama te chuan kalin avir boy ta hle maya beila dila an phal silo i beil du chuan i thi senda khamanga yang ati ta ka chuan Kristan athisen hlu min pe a setana jela tang ke miswal hi min bel chua kani kalu hi kada khame ti in SDO ma chuan bon aziak ta ani an pathum chuan a shwai chuak ta a matupui pel lo turin ati a piwan shangi ho chuan matupui area thuan shil ta a chuti lai chuan pushang nola sipai Chin Liberation Army te chuan matupui chu ron be antuma chu police lam chuan lo sheru in an vazong ta a phan enga an hwala mi panga an tlan chuaka chumi boruakin achim lai tak chuan bualpui eng GKP in matupui kan palet rama thushil turan tir tumsang le lian ngak te chu matupui an lo lut ve a dairam lama lokalin anon fin ve ani panga chia anita shang nola sipai tlan chuak te ngei kha anni ringin an man le ta ani bel chi anni talo matupuya chuan lok apa thathu man ta a an la shom em lo anjin hlel na lian sia SDO mai chuan an chungchang chu arel theitalawa kan palet khopui mindat panin an shwai ta a aveng tu te chuan zana chuan chum sak veka jingdar nga a an chwa puya an culture chara chundar som pahnia chuan pe a an kal le char chara thima an chola an ria pui topa chutiang hlir chuan ninga an kal ani mindata hian lok apa an ta le a thani an oma an thu boy hi alian tham sia mindata po chuan an ngai to theilawa chanchin tha awanga kan paleta kaltum khan khaidiat hlinin an khopui mindat an thleng tareng mai ala tok lawani ang pakoku panpui turati an nilea motorin an phurta a pawa an phurtha a chinwin le irawadi luipui infin na thlang barmaram phaizol tlang reng hmutur omlona pakoku an phur thleng ta ani pakoku chu phaizol om ani awangin alum hle maya chuti na kalain an lock up chu khovela shomberte jingami atling hial ome inlian pui chu ani a akongka chu abial pup maya abangle akongka pui po boruak lu theilo tura siam vek ani boruak pek lu na tur chu kote thamte siam ani a mishisel chapa ngai chu ninga le zanga dei turangai ani zela an boy pui omlo nan helok apa hian anda masazel chin anni panga po chu lokapa chuan an vomlut veta a
an han pen lut chia chu tang ho zun tling lo mai chu khup thleng thela dai kai phot alo ngai ta a chuta chuan ni thum le zan thum an da a anon ko chuak le a chau mai ba ka ke nan kal thiam lo an khu pathlep nok nok mai ani chuta chang chuan zela an son ta a zel hi chu khopa ngai ang mai nuam tak ani infiam na chi hrang hrang te po oma heta anom lai hian phong pui bia lam chuan an tan thu fia fai takin kan hre thei ta a an chuan tura tan a hmalak dan tur kan rela a sap chong thiamum chun kani a kathiam angin Barmaram Prime Minister lekha tu chu ka siama kan kaushan headquarter a ka chuk puya mani pate Reverend HS Lawyer Church Secretary ni lai ani a ka zupan ani anin min lo kam khata enga nge visa le passport po nei hle lawa foreigner te in lo in tir ngot long tlai lam la ni se mire rama te is Pakistana an lo in tir ngot box si alo ti a ka khok ang reng ma se ka lekha chu min thon sak turin akuta ka hnut sia mi lo thon sakani ang an chuan tur thu chu tharuk nuwa chuan pakoku jela alo thleng ta ani foreigner ani awangin mindat lok apa anda chhole a in chuak to a ma se tang anga kan ti lo cheu chuan reson in nei vedon si lawa antia di sin mu anga in chuak ma yang antia ma se thatam an mu thei talawa lokapa chuan an zai khoma an hlimin chong shal lo ten sa kol tang vedang te khan an hlawa banga ten lona tang dang po nang niang hian om ngai lo ti in tum sang ale lian nga ka chu anda sang ta dei maya ma se ning mazat nuwa chuan anon da le ta ani an tan chung hian an ei hi chia tang chuak to si la chom ngai sian ni awangin an thur tuile kar khata sati kuchung puitiat le cho chu an don zong chu ani mai mindat tanina hian lai era chuan har satna to kina vung pum ul to a pate sek tak har tak omna apianga midang te tinui chin khan thare nga nei talo pakoku tanina anoma chang khan chuan atuama hian thapa ngayan pu thei to lawa lai era ero chuan atuar lo zuala apumpua le vung ul mai wang chuan atol son thei talawa zun le ek po atanin thiar ngai na om talo anta na kil khata chuan zun na tur chin an hunga ale lama ek na tur chin an hung boka ta chuan an vazungin an va emai china pakoku tan in ang em kha chuan zun ne nanin chia pia lo na a tang anon da lu bel tam chang chuan an luin ek chin sira namut angai chang om china tlom ngai a har hle chinome ek chin kha akha vele pona ek paina chin liana va chhun turani a zanda ruk nuwa emma saberin ek pai na chu chang turati ani awangin ek masak anin chu china pona va chhuwa theina ani miaw wangin anin chu chin ani lai era ero chu in thiar tur poin atol son theita silawa nang no pangbera ka ek hi iwa pai aniang chu ti in zahela chu atira engma soilavin zahela chuan akutina chuma china chuan avada a chutiang chuan a hui fai kel chin ani ome ka zo chik taka chuan a khalai kha karong bol na san lai bernin ka sheta ek khal chataka ek anei tam lawa atui deuh ani lo poin ek nem tak ang hi ani deuh bera a boi thak ka ti chu tui kan dong tlem em a tang an tam po in an tlem po in chin khat an ron hunga chu tlak tur ani mai sia mong sil te chu soi chi ani lawa ani ang khan kan pumaya mai kan phi ngai lawa kut silna adai lawa in tur tlak cham hla om sia laia ek ka cham zo chuan ka nga krawa ka noi faya chutiang chuan chok ei ve le mai chin thilmak tak chu ka hri se lo pha chuang lo kha ani ti in puzahela chuan min shil ani herong bol na dang dai takhi amal som ton na thuruk po ani don hi kati ani lai era chu damdo ina shwaya siak turani ta a anlo chaklo tlang to bok nen ani alo vung pum lian si nen mi parukin an zon zo chok ani ome chutiang chuan anlo siak saka balchin ni anlo siak chuaka a han thep chu avun te hi achuar na saratuka an pothlar duai chin ani chutianga an en kol chuan alo har dawa tun ma mureng chin kha a thut te po om huna chuan alo chuve theita a
chuta Burma sarkar order alo thlenga chhuaka India ram ria vada turin an ti ta a lai ero chu damlo en kol lai ani a akal an oi lova chutianga thiante damlo kal san chuan du lova engma eitur indong thei to lo an ti po in pulal hne ma chuan kan ngei mayang kan ni kan ni mayang ati bur maya ril drama in thi chuan Burma ram ma hming chedona ramria da le de cheu hi kan ti tur ani an ti bur mai bok sia orol chain an chap homa hetia box sopa a chin po hi thathum lai lo ni to a anin ngai na in an khongai sinen ma se an nor chuak loita a toite chaw an lakal mana an ron aulet le a lai era chu alo nui ora min ngai dam ro tuna mai khan pathianin min ron shila ke chu hei hi ka top na tur lo ni heta chang hian vanram bantlang turin lalpan min ti a dam takin inwa honganga kan bial ko shante kha min va biak donia abik takin sangaw le van lai phai te kha o a han ti chu kan cha nui wara kan mit tu ya mu anga kan ti lunga yang ti kan hlau to si she tak chungin kan chwa san le ta a lai len pui a changin chapui lama min kal pui ta dai ani ti in zahelan min shilani chu lai era an mu tom dan chu ni a achan chin engma hria zui thei an nei ta bik lova pathianin min shil ati ang ngei khan min dat tan in atangin vanram chu alo ban tlang ta ani zun le ek thiar sak tu nei to lova siak le ngai po ni se zon tu tur anei to lova ti pui tur anei bok hek lova alalpa kut chuan a top mai ani lalpan achunga akhongai na satak alantira chutianga rei om lo chuan a thiante atan puiten Mizoram an lut chau ti in lalpan an hena shoi ho thu hi an cheta ani chanchin cha awanga thi martar dik tak chani e chu December ni somni le pathum sangkha zakwa le somruk pasali kha ani lalne ma zahela tumsang le lian nga ka te chuan sapuya chang chuan ni otlang an no thlenga putar pakhat hian cham turin alo chelta kan bial chin balpui eng khwa te chu alang phak to sia lian nga ka chu aliam luita a midang pathum te ro chuan an ngai ngam lova an riaka in khom na te an nei puita a putar an mani chel tu chuan an kal don chuan aron thla a in chian pa awang khan in tuar don ani hi ron ti a bolpuya chuan kaushan ho te chuan an lo muaka ruayan siama akhwa in omni an khama tlailama chuan captain hanga an ti mai chuan an pali chuan aron man le ta a reife an tang le ta nge ani martar lai era lung hi reverend Aisha hovin phongpui bial le south vanlai phai bial ten kan phuna chewra la BCM biak in tuala mu turin aom bung som pakwana bible thil ti theina kumsa ka sakwale somruk paruk march nikhada changin ramboy en chana sangaw Assam rifle post commander chu subedar pa chunga ade march ninga jet fighters pani in ron bomin volunteer te chu antlander zauta a chuta post commanderin captain mulichan alotuma mase pa chunga chu second in charge angin alom chunzom ta ani ramthim bom zona thil thakte phurturin lal ne male zahela te chuan chuaka sangawa lai era umna khwa chu antlo chawa ani chuan azui ve ngal ta a chutia ankal tur chu subedar pa chunga chuan alo waipuya road permit te asiam sak veka hei mizo chong holy bible ka nei hi kenglangin ramthima chuan ke ai ni mangchangkai om sia tin zahela chu peta a heti lai hi chuan mizo chong bible pum nei hi mitlem te chau anani a chu a shan paina akta ani laki achanga barmaram chung ko nai ber para an pan khan kong mu mal awm lova sai tluang te an zo a alo top chuan an let le a kong zong chopin ram palai lenga an kala an thil phurla chu ri chia thingluang bo liam ngai te hi bo liam ve zo lovin lai era chu atang ta china chokan tum la in adu der si lova athin thok chuan zahela no pang chena en chu avole tai china chutiang chuan matupui kha ning nuan thleng ta ani anthil phur te kha an thlenin pa tir ko chang sole pastor chadu na ten an thukrua athei angin an sem ta chuta po chuan mizo chong bible chu pakhat ma lo tel lo
labui ro chu sol fatel lo buli lo oma chalai labu te Sunday school zirlai bu te love song bu te chitin ani mai mizo thil ani awangin an hlut em vek mai ani anin khom na po nu pakhatin hla thlanga chhorpial ru ni yang e ti kha ka han thlanga nge Mizoram zong chhorpial ru na yang to a kan maturam te hi chhorpial ru yang ve se kawati e matia an zai tui khopa an vai nan lama la erate po pastor chadu na phei chuan matupui rama hian thushilin halkhat achangin voitam kakal to a mizo te hi pathian in ruatani ang tlemte an soipo in Christiana anin pezela an hla eng po hi an tuipui thozel ati china ni matu pastor ngai tim phei chu Jubilee Bible School serko na lozir ania afapa minga pu soiloya ti asani ome an thlen in tirko changsuate kom thanga chuan Burma sipai bang hi oma Christian hi ho em maya tu khat chu changsuwa chuan hela thi hlawem ke chuan ka hlaw ani ber ome kan kom thlang pa khwan voili chu mi sa hlumatum to a katlan chhezela Christian hi ho em mai ani thi hlawlo chuan zuleng ve te ti ta zahela chuan Bible hi ka zu pe nge ti a zuleng ta an kom thlang pa chuan paikong alo ta a hnang hlai na chemte zum tak mai hi lo in chopa chuak ro Christian ni ti ro Christian zong chu ka hua chan som vekani kadu alo tingal tuara zahela chuan kalo leng ve ani maya in leng ten nar ngai ro chu atia a chului ta a Bible ken chu ko ka kha enge ni ron ken le nga la tia zahela chuan iswa chanchin zia na Bible ani hi Mizoram atanga karon ken ani a ka peng che tia ka du lo ka hal ve ka ngatia zahela chuan idu du ni tianga idu le halanga ka peto chelo matia aron dinga achem te zum chuan zahela oma chuan atin zuawa ini suwa chu ka hua ka sipai tan na achanchin chu ka shevek athi lai khan om vela chuan a kheng betua khan ka changa ngatia zahela chuan ma se iswa chuan mai chelom ti pa chuan a in rin mai na chua sana khai le khabu chularo atia aron auzui tuara kalpa in zahela chuan ka pe chelom ti na ho santa a zahela le lal hne male lai erate chu lai len puya an manta a matupuya chuan an shwaya police veng tu te chuan antinom na dewa lai era chu thinjim ta enga nge khatianga minti mai ke ni chu pathian jung tu te kan ni a kan du chuan kan khai diat bun te po hi ti hian kan tianga atla ni mai ti pa chuan akut chu han thinga khai diat a hlin na chu atlata tak taka atlan chuak ang tian hlawa an ron bora lal ne ma chuan khati khan ti su atlan chuak lawanga ti a kol chu an bun tir le ta ama chuan an kut ding lam ban re ka hian kol an bun tira khaidiatin an thun som khani a chuta chang chuan ami ang lo ber lai era chu akut king nia an hling ta nge ani pi van shangin alu da khama aron beila matupui area a thuan shit line dairam lam achanga tumsang le lian nga kate lo thlen khan an ring hel chalia an man le ta khania minda tan in lama an shwai thata a tirko chang so kom thlang pa khan zahela chwa vela khan Bible nuchia chu ala loka papuya avom luta ma se arilwa tatlat meya ava phor le a pona theikung ka te azep thul ain vau pu mangkhan a hal chu a hal ngam em si lo ani ang choreng reng ei thei talawa englai po a aril lu atu ani taringot mai ataksa po alo che tan ta a tu khat chu voili lai tha lo tum to tir ko changso ne na chuan rong kalpui ta a chu kol sipai bang chuan mizo tonga chiar thiam silawa Bible chu han kewa kutzung puina meta tir ko chuan a chiar sakta a in thin lung mangang su se pathian in ringe keipo miring vero u johana bung som pali chang khat akonga aron pom thuta mizote pathian hika pathian ani veta tin au chuaka Bible chu aro te emema tuk tinin an kom chak tir ko chu pana akewa akutzung puina meta chulai thu chu alo chiar sak thina ni sumedar pa chunga Bible ken tir chuan kol sipai bang Christian hotuk mai chu Christian alo siam ta ani
hetia matupui area a thushila an vana hian chum khat chu ngasi lui kana kal an tum ta a matu tlangwal pahnih in an zuia ngasi lui chu puma in thai kai tur ani a ma se chu tlangwal te chuan ngasi lui hian huai anei ani ang kumtinin mi pasari an tla hlum zia ani chu wangin kan hole meyang an tia an kirsan ta dei maya ani pathum la an tumru si puma chuan an chuanga lai era kha tuihle wa thiam lo awangin puma chuan akian chon beta zahelan na thai ta a an vakai na tak kha kham lung bang ani si a an vasu a tuyalo khau si a alen thata a koi khat alen thlak nu chuan an thitak nial donin a sha an chanchin soitur an om lawang ti lavin lal nema chu zahela chuan anam thla a ani chu tuhleu thiam ani a hleu kai mayanga an chanchin ava thlen theyang ati wanga nam thla ani a tuizang khawa chuan an pilbor bora aron kho chwale chuan la era chu tapa kan thive kang nema po atla to aron tia zahela chuan hawa trapsu kan thilawang kanam thla kani kha hleu kai mayanga tia an pil le a chutiang chuan mel khat aya thui ma alen thla a engmoti in na vaw kama an kai ta a laya thun chu a phela lal nema zong chuan an au chhota a ani po vaw kama hleu kain aron au thave a anin mukhom le ta ani matupuya changa police ten anon tha ho chumin laki lama shwai levin sapui laman panpui ta a tlang lon chhona kongkha thui tak tak ain thlepa pumpel hi chho tak hian aum zel boka nakina chuan zahela le lian nga ka chu vengtu police ten chuan pumpela an kalta a lal ne male tumsanga chu anu nung deuh boka kong in thlep lama chuan an lo kala alawin thlau hle ni ang pumpela chuan bumpel an chua rei fe an nga poin an lo thleng si lo an han aw poin an shiphak si lo an tlan chua kan ngai ta a an officer chu a thinarima an tlan bo vei chuan ke chu ka hlumi modam chung lungin ta ne moka chan tur ani mai nangma ani hi ka kap hlumang cheuti in kongkawa zahela te chu adin tira asirai chu akawa aka ma shit khan police pakhat khan asilai kha choi kanga chunglam akap tuar maya manmo taka lo tlanin lal ne mate chuan lo thleng ta a kapu kan ti dik lawani mizoram lama chuan officer te hi kong chawa an kalpe ngai lova chu wangin pumpela in kal ring lovin akwal lama kan lo kalani min ngai dam ro a hanti a alunga oile ta a ramri an ron shwai thleng ta ani bung somni na arakan lam tluang lai era thi na le chanchin tha wanga kan mitirte matupuya le mindat tanina te pakuku jail thlenga an ta na chanchin chuan mi thinlunga ramthim beina chi atu zual zela ramthim khompui te nein matupui le kan palet ramle dai ram thlengin mi te in tira thushil zel dan chu ngai to ania chuti lain longtlai bia lampoin East Pakistana miria le dai ram lamvein ramthim bot te andina kilwe chu chanchin chashil tu chuan an tira ani po chu an lo mana Pakistan jela atang taboka BCM shiat pui po ni lawa chuti takaram thim lama ma kan lo la chuan headquarters lu ati haya kan ram thim bot te chu chiata mi in tir to lo tura shilna te po church secretary kuta changin kan mu ani nima sila tuikuk takam rongbol na ringot chu kan kham khop to silo kumsang ka zakwale somruk pasaria chuan BCM pumpui huapin zoram baptist mission chu ading ta a mase kenin kan velam chu a hoi telovin rabalama missionary masaber ni turin reven ro khamati nu pa chu kan tir ta ani kan bial lama chuan atlangwal fel tak tak pathian ram ta na in pele ram thim vei kan nei tam tol tola es mingate tai thangate larin thangate kap loya tele midang te po ram thim ta na thil chi sang sang te khonin anphur pheile ta a ama a lo watang ship to lal hne ma hovin mi paruk lai an kal le ani matupui christian te kuta an thil phur chu ramri an hlana lal hne male kap loya te ro chu lai era than mu tumin an lut le ta a an lo man le a tharuk an watang non le ani kan kaushan shwai tu church secretary ni chin reverend HS loya chu kumsang khazakwale somsari pakhata changin ZBM secretary anita a
mission rong bol na chu alian zela mission convention serko na nei ani chumin khanglai huna phongpui bial le longtai la min ram thim an veina kha kan lo hriat pui phalo alo ni zok ti in mitui ta zoi zoin asoi ani kum sang ka zakwa somria de pali atangin rampon rong bol na ZBM chuan anei chana Thailand rama reverendal thanzawa South Vanlai Phai bial tu pastor nilai chu kan tirta a kan lo veichin mireram lamle akiap lam ero kan la hoi thei chuang lo kumsang ka zakwale samsari pakhata phong pui bial lama Iswa Krista ko shan EKK ading ta a sangka zakwale somriat pakhata longtlai lama poiram baptist ko shan ading le a BCM in Miriam Rongbol na achan chu sangi le pathum kuma te ani a missionary masabe reverend al munsang chuan November sangi le pathuma khan Chittagong thengin arambi kan lo roi to mi pakwate nen ma an na chana he hi longtlai bial lamin an lo ve chin kha ani phongpui bial lam le South Vanlai Phai bial lamin kan lo ve chin arakan mission phei chu sangni le sompali assembly na pas sawa missionary kan la intir talo ani heng phongpui bial le longtlai lama EKK le Lairam Baptist ko shana omte hi tharau thiang hlima kan lo hlimpui ramthim kan lo ve pui te vek khan nia khang lai hun khan BCM hi lo har sela hetianga ko shan in chindar na hi a omangem ti kangai to chin ani chunglai huna ram thim ve na lam le ko shan jong bol na lam puwa akul pui ni chin pu sai khuma South Vanlai Phai ko shan jong bol tu le zirtir tu lal thamwana longtlai ko shan upa te chu zol nei na ram lama ankal ta a thu ten puanga zoram kot chwa hi marlam ni to lovin chim lamani to zokanga akiap long chol na te so in lapang changka emang zoram me cherte te hi lalpan mun khata alatel khom dona en takani anga khovel mun shanga chit en aniang tia pu sai khuman kumsang kha zakwale somruk pathum achanga sang kha zakwale somruk panga vela ahan soi te chuan chimlam ram akiap long chol na le ar kan lam hoi kan ni awangin minti phurin pathian thil tumpo ni nge in kan sha a upala thamana chuan kumsang kha zakwale somruk palia khan ram thim lam ve em le VMM tu le zoram mai tu lalpa ti laphwa tu upalian mang hena chuan akia pachangin chimtui pui kalodai na longlian pui anon to lu dul don ani han en ro le zana me eng de sup te so meilong zin ve vak ten ni so chimlam hi mizoram ko chwa tur ani ti a longtlai khulai achanga zanja e kham thim lima kalodain lui pui dung alo thlir pui te chuan chimlam ram kan ve na chu min nem nge sak boka ZBM ding to ma se ram thim botin ma kan law na chuan groupinga kanom khom nu kum sang ka zakwale somruk pakwa kha a hol thlenga pu lal ne male kabloyate vatan kha kum sang ka zakwale somruk pakwa kum ani to hetianga ramthim kan veina le thushil tu te intira zel bangzuta kan lo vathi na chu omzenei lovin a zuiral mailo matupui ram chau ni lovin kan palet le dai mire ram thlengin chanchin tha chu alu dil tola kumsang ka zakwale somkwa kuma khan song rama kan mitir te ron muturin matupui pastor ngai tim alo phei wangwanga tumsang ale lian nga ka omna bwal pui eng alo thlenga pungo ni ramputurin lungtiana alo kalle a lungtiana changin zahelate lalne mate kaployate mutumin South Vanlai Phai ron pana thingwal konga lo chavin rial na satakin chua pu lenga pu ka tom lo sela athi thei hialang pulal ne ma thingsaya alo om to ti asia amuturin na thialama kalle a putne ma zin ne na thiala anin tong hlawa chuta changchuan a hole ta ani chumi chuma alokal chan chu matupui le kan palitam chunga inara china pianga khan pathian ram athling zel ani ti ron shil turin ani harru zofa ti harru nena ropui kan chang thuayang kan pathian mingin puanzar kan zar ngeyang khovela bung somni le pakhat na kumsang ni le sompanga le arakan lamtluang Baptist ko shan ro ren sang ber sang ni le som pathum assembly chuan
Arakan State a zauna thlak zinga BCM hian missionary field thar hongse tin rela kumsang ni le sompali assembly a report thelutin mission board in an zui zela kumsang ni le sompanga assembly chuan Arakan lam tluang zo zelin Arakan mission field thar chu akiap longchol na hongta kan zol nei ten chimlam hi zoram kot chwa turani akiap longchol na te hi in lamang changkai hle ang tia anlo soilok chu ti dika om theinan sokar lam chuan na satakin ma ala multimodal national highway longtai changa akiap longchol na panala imek chuan zo chachwa athleng ta nakina chuan in luipui te hi an la khwa panga khwal zin na le thil phurna kong pui alani ang akiap atangin chim tuipui longlian puya an ron to lu dul don ani atia an lo pan to tepo lukis policy mangin kalodan phase 2 chanturin ain buat sai ani Myanmar ram laili phaizol chalai zong zong tuifin jiat thlenga in kho thla hian kol Burma Burmese an oma aram nei tu ten ni bermaya chung zong zong chu division pasari an chena abak tlang mi tele zona thak omna te chu state pasari an chen ve thunga Arakan chu state pakhat chu ania rakhine rakhai an ti to Arakan state chu Myanmar chimthlang Bay of Bengal chunglama omania marlama Chin state in area khochak lama chuan Phaizol Macquarie division Bago division le Aya Wadi division an oma khothang lam chu tuifinjia Bay of Bengal ani akhupui chu akiap chi tui anti tat chu ania mishing noi thum chuang an om ani achunga cheng za pakhat chau Christian alania Muslim le Christian ni lo chu Buddhist ania Buddhist ni chu rual pol na le Arakan ram chunga om theina ani mai chen khat chuan ram huai bia le Buddhist ni an kopa an mang an topa chuan an lain thoi tho Buddhism hi an nam sa khwan ngaya Christian nei chu ramdang sa khwa an ngai chalai lam ten sa khwan ngai sak vaklo kum upat deu nuwa ngai sak chau turan ngai ani kumsa ka zakwale somruk bor vela phong pui bialin kan vato po lai chuan athim ber chu kan palet antia matule khumi te chu Christian anom ve zeu zeu to ani tuna chuan Arakan state bika hian district panga oma chung chu township som pasaria an chen le a an township chak lampang a sho chin hote chen na la hi tuna chuan ram thim ber lai ani tin Sagaing division le Megiu division te paltangin Chin Hills tlangdung sei tak le zaw em mai tuifin jia thlenga in kho thla oma heng tlang rama cheng te hi atam ber chu a sho chin lathim tak kan ti te kha an ni lo ne ya e zong an ni a an kho sak har se em vekani sile fen puan sin tur taknial po an nei lo wangin meiluma in ailum mai tam tak an la om namhlim thei tak atu ngai to lem lawan ni a le khathia man tlem hle a ele in war tak nam man ni Arakan rakhine state khopui akep situi chu longchol na rail station thona chumhun ani awangin khovel mun sang sanga changa tlo pol samle poisa thlengna mun pui ani chu Mizoram kot chhuat tur ni ma se pathian ram la thlen lona ram thim ani manlaya phong pui bialin ar khothim dai anga kan vadai po ar kan lam tluang kan lo zo chu kumsang ni le som panga kumatang chuan Reverend Arlel Mwanzolan akiap longchol na field director ni in Arakan mission alo chuchil ta Arakana hian Mizo Martar masa pu lai iralu kan lo va phum to a pu vanlal liana kha vaseitlanga December ni somni le pali sangka zakwale somruk pariata amartara pu lai irahi matupuya December ni somni le pathum sangka zakwale somruk pasaria amartar ve ani chanchin cha wangin kan Mizorin na pasal chaten lu an lo va phum to a annung zui tu le Arakan lam tuang zo turin chalai te in buat sayang le ikianga thima mi an thi thana thamwana nei lovin meicher la in chi eng zawro thimcha berpo a en tirang